Ad nebdu ihi ɣef iseggasen neɣ les périodes ideg i d-tella, ideg i d-tennulfa la JSK, ruḥ akken armi tessaweḍ akka tura deg useggas-agi 2024. Ɛla ḥsab wid akk i d-yewwin ɣef umezruy n la JSK, la JSK ad yili lḥaqiqa tlul-d deg useggas n 28 neɣ 36. Tagi d taneṣlit, yeɛni mačči s yisem n la JSK, tennulfa-d, wid yeqqaren, wid d-yewwin amezruy n la JSK, qqaren tlul-d s yisem iwumi qqaren Rapide de Tizi Ouzou. Deg useggas 1928, umbeɛd ɛawden-as deg useggas 1936, dima s yisem-agi Rapide de Tizi Ouzou, uqbel ad d-yaweḍ ass n wis sin ɣuct 1946, anda tewwi isem la Jeunesse Sportive de Kabylie. Acuɣef? Axaṭer, neɣ ayɣer? Axaṭer di lweqt-nni d Fransa i ɣ-yeṭṭfen ssem bessif dakini di tmurt-nneɣ, ur tettaǧǧa ara imezdaɣ ad ɛicen di lehna neɣ ad ɛicen s tlelli-nsen. Kullec yettɛedday ɣef ufus-is, ma ur tsemmeḥ ara kra, yezmer yiwen ar lḥebs, d tiyita d wayen nniḍen. Donc, teṣɛeb lḥala. Ɣef wayakini, donc, ismawen ilaq ad tḥadreḍ anda ara ten-tjemɛeḍ. Il faut avoir du courage, hein, xaṭer c'est du militantisme, ula d lweqt-nni, hein. Donc, bac tennulfa-d la JSK akkagi. Donc, deg useggas n, deg wass wis sin ɣuct 1946 i d-tennulfa officiellement s yisem-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Donc, deg imir truḥ akkenni armi d 69, tuli-d ɣer la première division, lweqt-nni qqaren-as la première division, syenna teqqel deg useggas n 74, fkan-as yiwen yisem, nekkni necfa-yas-id, Ǧemɛiyat Cabibat Lkawakib, i s-qqaren Lkawakib, c'est-à-dire les étoiles. Akka i s-qqaren Kawakib, au lieu de Kabylie, yeqqel d Kawakib. Bon, akkagi i teswiɛt-nni, truḥ akkenni asmi i kecment trebbuyaɛ n ddabex uḍar di teswiɛt-nni, kul yiwet d acu i tewwi, ta d Sonatrach, atan teqqel-d pratiquement am zik. Ẓriɣ ma s-qqaren tura Mobilis neɣ kac ḥaǧa. I teswiɛt-nni akkagi, Lmuludya n Wehran qqaren-as Muludya pétrolier d'Oran, Lezzayer diɣen, les pétroliers Sonatrach, amek i s-qqaren, la JSK qqaren-as, bien sûr, i teswiɛt-nni, Ǧemɛiyat Électronique Tizi Ouzou, axaṭer l'électronique n dakini, l'ENIEM, d nettat i yuqmen, i ibedden ɣur-s, i lweqt-nni les joueurs, c'est pas des professionnels, donc am akken d ixeddamen n l'ENIEM, donc fkan-asen ttawil anda zedɣen, anda uqmen, akkit bac ad uraren mliḥ. Donc, teqqel Ǧemɛiyat Électronique Tizi Ouzou, Jeunesse Électronique de Tizi Ouzou. Armi d aseggas n 89, anda i d-tuɣal terbaɛt n la JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, ar yisem-is aneṣli, donc tuɣal-d deg useggas n 89. Umbeɛd di 90, bien sûr, tekcem di le professionnalisme. Le professionnalisme, donc, yeqqel d ayen nniḍen, c'est une société par action i ibedden ar terbaɛt n la JSK. Ce n'est plus une société l'ENIEM, déjà l'ENIEM nettat s yiman-is tesɛa iɣeblan. Donc, c'est une société par action i d-yettwakrayen, azal n 15 neɣ 16 les actionnaires i d-yekkan i la fondation n la société qui n'est par action. D widak i tt-iselken, armi d taswiɛt akini ideg i d-neggra tura. Tura, bien sûr, tbeddel udem diɣenni, imi teqqel terbaɛt n la JSK, teqqel ar amek i s-qqaren, akka am tinna n l'ENIEM, mi d-tekcem Mobilis, tewwi la majorité des actions. Mazal kra les actionnaires ur semḥen ara les actions-nsen, donc teqqel, voilà, la JSK tura d Mobilis i ibedden ɣur-s, ladɣa ayen yeɛnan le matériel, akked daɣen le choix des recrutements, et cetera. Teggar-d afus-is di temsalt, axaṭer c'est une société presque teqqel, c'est une filiale Mobilis, xas mazal, axaṭer tant que llan les actionnaires privés, ur nezmir ara ad as-nini c'est une filiale n Mobilis. Ay ma teqqel complètement ines, i nezmer ad d-nini c'est une filiale n Mobilis. Xas yeɛni tesɛa d awal-is kan ara iɛeddin, axaṭer elle est majoritaire, nettat i tt-iqablen deg uɣeblan. Donc, voilà. Tura ad d-nawi awal diɣenni balak ɣef inurar ideg i turar terbaɛt n la JSK. Eh oui, tebda turar, akken tt-nessen nekni, la première division, turar qbel deg unnar Ukil Remḍan, Ukil Remḍan, akken teẓram, i d-izgan ɣer rrif n ujardan-nni umi qqaren Colonel Muḥend Ulḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, akked lwilaya, presque myaqraben akkit, la maison de la culture. Donc, din i yella le stade, annar n Ukil Remḍan, din i tewwi le premier championnat-ines, la JSK. Sin ɣer-s, turar armi d aseggas akini, deg unnar umenzu n novembre, le stade 1er novembre, teqqel-d ɣur-s, xedmen-as un stade avec pelouse synthétique, teqqel-d ɣer dinna. Sin ɣer-s, bien sûr, tura aseggas akini, imahat, imahat, ad neqqar imahat, axaṭer ur neẓri ara, à la dernière minute, yezmer ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa nniḍen, imahat ad turar la JSK deg unnar n Buxalfa, annar yewwin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, un grand militant nationaliste, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed i d-izgan di Buxalfa. Voilà donc la JSK, l'évolution-ines, l'évolution s yisem, l'évolution s le stade, l'évolution diɣenni s l'effectif, l'effectif tɛedda l'effectif riche, tɛedda l'effectif militant, anda imdanen, imahat setten les casse-croûtes mi ara déplacin ar ḥedd tmura, casse-croûte ikellef-iten, iɛebbaḍ-nsen xwan, wi akken irebbḥen-d neɣ ttawin-d les matchs nuls. Bien sûr, umbeɛd t'évoluer avec les joueurs nniḍen, les joueurs i iɛeddan, llan wid irebḥen, yewwin les championnats, i d-ifkan udem lɛali, tarbaɛt n la JSK, llan wiyiḍ ɣaben dayen, am wakken mmuten dayen, ur d-igri walu, ur d-ǧǧan ara kra, isi yiwen yezmer ad d-yini xedmen kra. Donc, llan aṭas n yimyuraren i d-tefka la JSK d udem lɛali, beggnen belli qqlen c'est des internationaux, ttwassnen i tmurt-nneɣ surtout, c'est des internationaux, aṭas i d-tefka les internationaux, ou en plus de ça, terbeḥ les coupes, bien sûr, i d-terbeḥ terbaɛt n la JSK di berra, dakini di tmurt, akk diɣenni berra tmurt, di Tefriqt, donc, les coupes i terbeḥ, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ quelques, ayen amek i d-yuqem. Dakini, donc, d wiki d les titres, 28 les titres i tewwi la JSK. D wikini, c'est des coupes, c'est des coupes africaines, championnat algérien, super coupe, donc, 28 i tewwi terbaɛt n la JSK. Voilà, tura ma yella zegleɣ kac ḥaǧa, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-ikkim yid-i, wa d-inim anta i d tarbaɛt n la JSK i iɛeddan, i wen-iɛeǧben mliḥ, acu ɣef i wen-teɛǧeb, est-ce que imi tewwi les titres neɣ imi tleɛɛeb mliḥ, anwa diɣenni imyuraren i wen-iɛeǧben di terbaɛt n la JSK. Nekk kan bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayen ttwaliɣ nekkini, nekk d tarbaɛt-nni n 72 arami d 75, d tin d tarbaɛt kan i ḥemmleɣ, anda yella Dali Racid, ad t-yerḥem Rebbi, anda yella Baris Racid diɣenni, Ɛennan, donc Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, akked Dali Racid, ad ten-yerḥem Rebbi, Baris, ad iṭul Rebbi di leɛmer-is, llan wiyiḍ, Ḥanaci, bien sûr, Ɛibud, Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, melmi kan, iseggasen-agi ineggura, yewweḍ leɛfu Rebbi merra. Anwa nniḍen, bien sûr, yella Serbaḥ, llan aṭas n yimyuraren, vraiment, c'est une équipe lɛali, yella Ṭahir, yella aṭas les joueurs i tesɛa la JSK i iɛeddan, i d-ifkan udem n lɛali ɣef terbaɛt-akini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef terbaɛt la JSK.